Jesse Watson, short row. Eṃṃan ke aolep row? Jesse Watson, Jesse Watson, Jesse. Promise you. So they'll be like, "What?" Jikin in, jidik joñan in. Āinwōt iḷak errọọl in. Eḷaññe. Bwijin ṃatal jān aolep laḷ. Etan, etan in China, etan in Korea, etan in America. Im ej ba mejān armej ṇe, Mājro mejān armej, aolep laḷ rej pād ilo Mājro. Im kaṃṃoolol bwe imaroñ in kobatok ippān. Im kile aolep, ḷaptata kile aḷap eo an Bwidej, Brother Kiomaru, im bwilōñ ke eṃōj an kotok jān NTA. Aolep jerbal an NTA im town. Kaṃṃoolol kōmālij al. Juon al, jab lukkuun jeḷā etan title eo. O, ekkar ñan irooj eo ej ba jerake wa in. Kwōjeḷā ke 5 iiō, koṃeañ kab jekab.